Sushasonni jorao phano Pradhan Mantri Awas Yojana ni nok manliya nokni hamjwk khoroksa, mung Rumila Reang, patimung Toiram RD block bai khopjak Rongmala village ni Purbo Duronto kamio. Bwsaini mung Binod Debbarma, nok Chorilam RD block bai khopjak Rongmala village ni Purbo Duronto para amchaio. Nukhung belaino bigra. Nokni hamjwkni bwsai Binod Debbarma buini nogo thangwi samung khlaio. Obo hai kheno bihik bwsai bwsa tektoni bisingtwi tong kesetoni bisingtwino tongwi tonglaijao hani kwthar nogo. Sal kisa swkang nokbar watwi ban kundri nokbar phaima bai hani kwtha bai thangmani babisa bwkhak. Obo hai jwngjalni bisingtwino tabuk nok hamya phano tongwi ma tongo, tamni hinba haphangni bwkhaktwi nok rijagwi tongmani abo borokni kwpalo kwrwi. Waire waino Rongmala village o amchaini luku adongno nok khungsa sanwi khorang tisaka eba koimung narwkha, phiyaba tabukbo nok manyakho haphangni bwkhaktwi. ঘর পাইছেন না? না, পাইছি না। কি বৃষ্টিতে কি ভেঙে গেছে ঘরটা? কবে ভাঙছে? ও বৃষ্টি হয়েছে, অনেক দিন হয়েছে আর কি। আপনারা ঘর দিছে না? আপনার নাম কি? রুমিলা। আপনার স্বামীর নাম? বিনোদ দেববর্মা। এই জায়গাটার নাম কি? রংমালা। রংমালা ভিলেজ। রংমালা দুরন্ত পাড়া। দুরন্ত পাড়া। ঘরের লেগে আপনারা বহুবার গেছেন, দিছে না? স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা, 2রা জুলাই থেকে 3রা আগস্ট। মেগা লাকি ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য।